Dalam Quran Surat Al-Baqarah ayat 260, suatu ketika Nabi Ibrahim ingin diperlihatkan bagaimana cara Allah menghidupkan makhluk ciptaannya yang telah mati. Nabi Ibrahim ingin memantapkan keimanannya kepada Allah. Kemudian Allah memerintahkan Nabi Ibrahim untuk menangkap 4 ekor burung. Lalu burung-burung tersebut dicincang menjadi bagian-bagian kecil. Setelah itu, potongan tubuh burung-burung tersebut diletakkan secara terpisah di beberapa bukit. Lalu Nabi Ibrahim diperintahkan untuk memanggil ke-4 ekor burung tersebut. Dengan kuasa Allah, potongan burung-burung tersebut menyatu dan hidup kembali. Lalu burung-burung tersebut kembali menghampiri Nabi Ibrahim. Inilah suatu bukti kuasa Allah. Hal di luar nalar manusia sangat kecil di sisi Allah.